ya kuswapa petrova kusoso petango swi sasa photocopy kabola na ba kangila ba makamsaka sika sana photocopy kabla mo uso kende plan zambe uso contra 4e alliance uso contra 4e alliance nyoso za ro kumaka de minutos que na pa por isso isso para tu da enjuro já para conseguir isso ora ni nyoso tomora na kati mteloko na kisika nyoso za na Biblia totanga ka Biblia te ya ngombe kila kwa mtoto za kati ya Biblia mais soko zotanga Biblia kupani za kati ya Biblia per Biblia nyoso za Biblia ezana tano ngo esaba ezana tano ngo esaba kama mungu amesema sana ndio kutanga ni chapitre masa ekusale ndio kuote po masala mo frappé o ba chapitre kutanga ndio shoro de kwa ni ngonga ba chapitre na mais só que ngonga ba chapitre ile ko kitaba kutanga chapitre ko faire toucher à tout pour ni ba chapitre ngonga na wasa nini biso batu to saka na passe tapa solo mais tant que dans le salaire il y a peu comme ça de satisfaction nzambe sunga biso mupeko mtu wapi njokande nzambe asala katika mtu shikina na peko na prophet ba événement ko tujomona ko biso ba 82 akati après papa ne vite pas ngona tiana papa église mo pasa ko tamba sekele ba confort ne vite suko ko pasa ko tamba ba église mo ko tiana sai ba sekele ba confort ko tamba ada kona pele kada jambe de makabu de ko mon mon so ko changer mon sala ko jima ba be sala ko me tanto mon pa vérité to so ko no am me tanto ka ba sala ne ko ko kanga me tanto ko ayo ke na so ko tanto tina ke ba prophet mo e ko ko na ba mo me ko so sala na ta ko ko na pas so ko so ko yo ka avant makabu su sino ke sala de so to ko surtout ça on peut tout ça là tout c'est que j'aime faire oh ya nzamba nzamba mawa nzamba ala ka parole nzambe ala ka parole analogie nzamba ko lo leo sa prophète ko sala boy mais sauf que Dieu de moi et simba nzamba ko akokana per ko mokili mais sauf qu'on parle au Seigneur quand on observe nzamba chanter ka parole essa mulher chancho ogoni makambo ogomona epena na izashukura pe ezali meta utomoni kusokufa apel telemi kufa utamona kali kamungu apekata loki za Facebook na lelo tambulai mwaiko yoka za basubabino sasa bino tosemu nzembo moko mbele bale